darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani astaghfirullah yaa rahmaani jennee nu martii yaa rahmaani numti diinitti yaa rahmaani haajaa dhabneetti yaa rahmaani adawwiin kanaaf diinitti buuti nuta baata uudhisnaani itti darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani maaloo yaa goytaa yaa rahmaani nuuf kennii tooftaa yaa rahmaani hirdhuu si guutaa yaa rahmaani hin qabdus tuutaa yaa rahmaani qofuma kee goytaa nu taanaani si kadhannee rabbi yaa rahmaani darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani hangafni dubbee yaa rahmaani nuun ta'uu beeknaa yaa rahmaani toluma keerraan yaa rahmaani rahmata abdannaa yaa rahmaani ofumaan balleessinee ni beekna ati yoo nuun dhiisne bor ni deegna darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani ati dhiisaadha yaa rahmaani rahmaan maqaan kee yaa rahmaani hundumaaf dhiistaa yaa rahmaani arjummaa kan keen yaa rahmaani wanta nu balleessine meesitti nu gammachiisirra nu darbiiti darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani nutu tokkummaa yaa rahmaani dhabnaan of harkaa yaa rahmaani adawwiin keenya yaa rahmaani qaabatee bakka yaa rahmaani keessa keenya argeeti nu jeeqa tokko nu taasisi yaa khaliqa darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani nuti dur tokko yaa rahmaani muslimni martee yaa rahmaani kan kaabaaf kibbaa yaa rahmaani bahaaf dhihattee yaa rahmaani akkuma waan qaama tokkichaati halalarraa taa'us jaannisaati darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani seenaa dur qabnu yaa rahmaani amma maadhamnee yaa rahmaani maqaan nuuf haftee yaa rahmaani nummaaf dhabamnee yaa rahmaani hin qabnu sababa waan dubbanne kanaatiif akkas nu taane jenne darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani siin kadhaa mootii yaa rahmaani waan yaada kootii yaa rahmaani diiniidhaaf nuti yaa rahmaani jibbamnee sitti yaa rahmaani diiniidhaaf adawwi noonoo beete nurraa deebisitti kennee boorte darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani maalee kun sheexaanni yaa rahmaani keenyaaf nu jibbaani yaa rahmaani nu nyaachuuf ilkaani yaa rahmaani qarranii dirqeen yaa rahmaani keenyatti abbaa ta'uuf karoorsaani hojiitti jijjiiruudhaaf imalaani darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani suumatti amannee yaa rahmaani kanaaf jibbamnee yaa rahmaani hidhaas galfamnee yaa rahmaani achi miidhamnee yaa rahmaani suumatti amannee nu waan dubbanne kanumaaf shoror keessaa jedhamne darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani ulamaan martee yaa rahmaani kan diiniif yaadu yaa rahmaani badiidhaan malee yaa rahmaani hidhaatii aaduu yaa rahmaani inni diinii keenya waan barbaadu ulamaa kanaaf gubaanii waadu darbateen ugatini yaa rahmaani nuun diinii daakannee baabbannaani darbateen